Фӕндзай шахматисттӕй фылдӕр хайад райстой бӕрӕгбоны цытӕн ерысты. Уыдон дихгонд уыдысты дыууӕ дӕлкъордыл. Турнир байгом кодта шахмӕтты федерацийы президент Саулохты Георгий. Цытджын церемонийы хайад райста фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хубежты Руслан. Турниры хайадисджытӕн ерысты уагӕвӕрды тыххӕй радзырдта организацион комитеты минӕвар Цхуырбаты Андрей. Шахматисттӕ дихгонд уыдысты дыууӕ къордыл. Фыццаг къорды хъазыдысты хистӕр кары шахматисттӕ ӕмӕ ӕрыгӕттӕй спортивон разрядтӕ кӕмӕн уыд, уыцы спортсментӕ, иннӕ къорды та ахуырдзаутӕ. Хистӕр кары къорды иуыл цӕттӕдӕр разынд Михаил Логачев ӕмӕ ссис ерысты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат бацахста Къодоты Андрей ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Джыккайты Артур. У нас играли сильнейшие игроки республики. Мы пригласили как с города, так и с районов республики. С Северной Осетии к нам приехали. И в острой конкурентной борьбе, вплоть до последнего тура, в очень интересных схватках, у нас, интеллектуальных схватках у нас прошло наше мероприятие. Мы собрали более 50 игроков по шахматам. Это очень хорошая цифра для Южной Осетии. Регулярно растет количество шахматистов, которые у нас принимают участие на турнирах. И вот очередной рекорд мы поставили, почти более 50 игроков, более 50 шахматистов. Большое количество наших юных талантов принимало участие. Мы хотели бы поблагодарить главу комитета молодежи и спорта нашей республики Хубешта Руслана Джамаловича за оказанную нам помощь, за внимание, которое он проявил шахматам, посетил наше мероприятие, помог нам в организации. Федерация шахмат и участники нашего турнира выражают ему благодарность за это. Кӕстӕр кары къорды ӕнӕнхъӕлӕджы иуыл хуыздӕр бӕрӕггӕнӕн равдыста Бӕззаты Алан, уый йӕ хъӕзтытӕ иуылдӕр рамбылдта. Дыккаг ссис турниры иуыл кӕстӕрдӕр хъазӕг Плиты Бибо ӕмӕ ӕртыккаг бынатыл та ацыд Бӕззаты Алан. Турнир получился очень насыщенным. Шла очень ожесточенная борьба среди школьников. Как отметил Юрий Казбекович, играющих в шахматы стало больше, появляются новые таланты. Уровень игры тоже значительно повысился, поэтому в следующий раз победителей турнира «Б» уже ждем в более сильной лиге против более сильных игроков. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй, кады грамотатӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Традицимӕ гӕсгӕ ӕнӕ хорзӕхтӕ нӕ баззадысты ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр.